Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, rahmat sejahtera sabe-sabe geukirém lé Allah pada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, marilah dalam kesempatan nyoe geutanyoe deungoe padum-padum boh nyang menyangkut deungon doa-doa geutanyoe tiep-tiep malam, dan meunan cit deungon geutanyoe tabaca Samadiyah tiep-tiep malam, sebagaimana ka geuanjurkan ulih Rasulullah bak Siti Aisyah. Oleh Nabi geuwasiet ataupun geupeusan bak Aisyah, "Hai Aisyah, la tanami hatta ta'mali arba'ata asya." Hanjeuet éh ilée, kheun Nabi, gata Aisyah, sehingga gata keureuja peuet peukara. Jadi malam han geubri teungeut ilée sehingga yue keureuja peuet peukara. Nah, nyoe Nabi geupeusan bak Aisyah. Nyang pertama-tama, hatta takhtimil Quran. Sehingga baru jeuet gata éh, gata takhatam Quran ilée. Baca Quran ilée, khatam ban 30 juh. Óh lheueh nyan baru jeuet éh. Óh lheueh nyan nyang keudua, wa hatta taj'alil anbiya laki syufa'a. Dan sehingga gata peujeuet seuluruh nabi-nabi keu gata beugeutem syufaat singoh yaumal qiyamat, bak uroe kiamat. Ha, nabi-nabi ka habéh meuninggai dum. Ha, meunyoe gohlom nabi-nabi beugeusyufaat gata singoh bak uroe kiamat, ha, jeuet éh ilée, kheun Nabi. Nyoe dum peusan bak peurumoh Nabi. Dan nyang keulhée, wa hatta taj'alil muslimina radina minki, anki. Nyang keulhée, sehingga gata peujeuet ureuëng-ureuëng Islam bandum radina anki, beuridha mandum keu gata. Nah, nyoe kiban tamita ridha ureuëng Islam keu geutanyoe. Ban saboh donya nyan. Óh lheueh nyan nyang keupeuet, wa hatta taf'ali hajjatan wa umratan. Dan sehingga baru jeuet taéh, gata takeureuja, hai Aisyah, jak keureuja haji, jak keureuja umrah. Ya, nyan peuet peukara nyan, lheueh keureuja peuet peukara, jeuet éh, kheun Nabi. Nyan dum peusan bak Aisyah. Ha, padahai Aisyah jeuet takheun, meunyoe takalon bak lahé ureuëng jaminan syeuruga. Ha, tapi geupeusan cit lé Nabi meunan, bék tuwoe-tuwoe, kheun Nabi, gata lagée nyan watée keuneuk éh. Rupanya Nabi lheueh peugah nyan, wa dakhala fi shalah. Nabi geubeudôh ju jak seumayang sunat keudroe, sunat malam. Karena malam nyang geupeugah. Ha, Nabi beudôh seumayang sunat malam. Fabaqiyat alal firasy hatta atammas shalah. Rupanya Aisyah meubalik-balik ateueh tiga sehingga sampoereuna Nabi seumayang. Bak geupike hanjeuet éh meunyoe gohlom khatam Quran. Ma tabeuet Quran 30 juh ka beungoh uroe. Óh lheueh nyan ubé-bé na Nabi beujak syufaat gata bandum. Nabi ka abéh meuninggai, pat jak meurumpok lom. Óh lheueh ubé na ureuëng Islam beuridha keu gata bandum. Ban saboh donya, pat jak mita ridha ureuëng Islam ban saboh donya. Dan jak keureuja haji dan umrah. Ka keuh balik-balik Aisyah ateueh tika, kiban muphom nyang Nabi peugah nyan. Ha, Nabi jak seumayang laju, seumayang malam. Hingga abéh Nabi seumayang malam, falamma aqamaha, atammaha, qalat, watée Nabi ka abéh seumayang. Ha, ka lheueh geusampoereuna seumayang, Qalat, geukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, amartani bi arba'ati asya'." Droeneuh peurintah bak lôn, hai Rasulullah, peuet peukara. "La aqduru fi hadhihi sa'ah an af'alaha." Lagée peuet peukara nyan han tanggôp, kheun Aisyah, lôn keureuja lam ini saat. Hai saat, saat keuneuk éh. Ha, keuneuk éh nyan beutabaca Quran ilée bak 30 ju. Walau beubi Nabi nyan jak mita beu-ék geucupat keu geutanyoe, Rasulullah nyoe han tanggôp lôn keureuja peuet peukara nyan lam watée nyoe. Ka kheueh lôn malam nyoe han meuteumé éh. Lôn beuet-beuet Quran beuna 30 ju. Rupanya watée geupeugah meunan, fatabassama Rasulullah, teukhém Rasulullah. Rupanya Aisyah hana muphom pakriban maksud Nabi peugah. Geupike ban khatam Quran, beugeubeuet Quran 30 ju. Lagée han tamat meunyoe malam di malam 30 ju tabeuet. Meutijôh tanyoe rab tijeuem. Ha, tabeuet tijôh rab tijeuem, 30 ju, 30 jeuem. Malam jeuet 12 jeuem. Jadi teukhém Nabi bak hana muphom Siti Aisyah. Wa qala, lalu lheueh geukhém geukheun lé Nabi, "Hai Aisyah, idza qara'ti qul huwallahu ahad salasan, faka'annaki khatamtihil Qur'an." Khatamtihil Qur'an. Ha. Hai Aisyah, bak watée gata tabaca kulhu lhée goe. Ha, watée tabaca kulhu lhée goe, nyan seuolah-olah gata ka takhatam Quran. Karena sigoe baca kulhu, pahala seupôt lhée Quran. Lhée goe takheun, satu keunam. Ha, watée tabaca kata kulhu lhée goe, nyan seuolah-olah gata ka takhatam Quran, hai Aisyah. "Wa idza shallaiti alayya wa alal anbiya min qabli faqad sirna syufa'a laki yaumal qiyamah." Ha, kemudian, bak watée gata meuseulaweuet keu lôn, kheun Nabi. Ha, "Idza shallaiti alayya," watée gata meuseulaweuet keu lôn, "wa alal anbiya," dan ateueh nabi-nabi nyang sibeulom ulôn, "faqad sirna," maka sunggoh jadi kamoe, kheun Nabi, "syufa'a laki yaumal qiyamah," bandum kamoe meusyufaat keu gata teungoh bak uroe kiamat. Ha, nyang kheueh makna bunoe, khatam Quran baca kulhu lhée goe. Ka kheueh tanyoe, lagée Nabi peusan bak Aisyah, watée keuneuk éh baca kulhu lhée goe, ka khatam Quran. Óh lheueh nyan nyang keudua, meuseulaweuet keu Nabi dan keu seuluruh anbiya-anbiya. Ha, kiban cara lafai meuseulaweuet? Ha, tameuseulaweuet ju keu Nabi, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa anbiya'i wal mursalin ajma'in." Ha, nyang ka dua mandum. "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi." Ha, keu keuluwarga Nabi, "wa sahbihi wa alal anbiya'i wal mursalin ajma'in." Ha, ya Allah, neubri rahmat, ha, keu Muhammad, keu keuluwarga Muhammad, keu sahabat Muhammad, dan keu seuluruh nabi-nabi, "wa alal anbiya'i wal mursalin," seuluruh rasul-rasul. Ha, ék na mantong takheun. Ha, nyan bila ka takheun nyan, nyan ubena nabi-nabi peugah teungoh uroe kiamat Nabi geusyafaat keu gata, hai Aisyah. Ha, takheun ju, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa alal anbiya'i wal mursalin ajma'in." Ha, nyang ka bandum ka rhoh. Keu nabi-nabi, keu rasul-rasul, bandum ka rhoh. Ha, nyan meukeusud kheun Nabi, watée takheun meunan, "Faqad sirna," sunggoh kamoe bandum, kheun Nabi. Ha, ngon nabi-nabi laén, "Syufa'a laki yaumal qiyamah," meubantu keu gata, hai Aisyah, singoh bak uroe kiamat. Ha, keumudian nyang keupeuet, nyang untuk beuna ridha, nyang keulhée untuk beuna ridha ureuëng mukmin mandum geutanyoe. untuk beuna ridha, "Wa idzastaghfarti lil mu'minin fakulluhum raduna anki." Apabila gata talakée amphon keu ureuëng mukmin mandum, fakulluhum, seuluruh ureuëng mukmin ridha mandum keu gata, hai Aisyah. Ha, geutanyoe tieb-tieb malam na talakée. Ha, madakon, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Bandum. Ha, mukmin agam na, mukmin inong na, boh nyang udeb, boh nyang ka meuninggai. Nyan, apabila gata tatem lakée amphon keu ureuëng nyan, ureuëng mukmin mandum, hai Aisyah, fakulluhum raduna anki. Ha, ma peue han ridha teuma, gata lakée amphon gobnyan, kon ka seunang that até gobnyan. Keumudian nyang keupeuet, haji dan umrah lah. Meunyoe gohlom haji umrah, han jeuet éh ilée. Ha, wa idza qulti, apabila gata kheun, hai Aisyah, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar." Faqad hajjajti wa'tamarti. Sungguh ka gata keureuja haji tiga dan ka gata umrah. Ya, tanyoe na cit takheun, ya, tieb-tieb taraweh, ha, tabi na takheun subhanallah nyoe, walhamdulillah. Jadi peugah bak Aisyah, nyan keuh ka gata haji dan ka gata umrah. Nyan gohlom taéh, han meuteumé kheun keu Nabi. Tukhém teuma Aisyah, meunyoe nyan Rasulullah meuteumé teuma. Hai baca kulhu lhée goe, meuseulaweuet keu Nabi dan keu anbiya-anbiya tiga. Óh lheueh nyan geutanyoe talakée amphon ubena ureuëng mukmin. Óh lheueh nyan nyang keupeuet takheun subhanallah, alhamdulillah, ka takeureuja haji, ka takeureuja umrah. Meunyoe meunan Rasulullah meuteumé éh teuma lé watée malam. Nah, geupike meunoe han meuteumé éh lé. Berarti nyoe dum keuneuk peugah keuleubihan nyang geujok uleh Allah keu geutanyoe umat Muhammad. Nyoe walaupun Nabi peugah keu Aisyah, kon keu Aisyah mantong. Nyan roh tanyoe. Ha, roh tanyoe nyan. Ha, jeuet keu cuntoh bak Nabi yue keu Aisyah. Keumudian keuleubihan taraweh teuh malam nyoe, malam nyang keu-12 Ramadhan. Ha, ureuëng nyang taraweh bak malam keu-12, nyan singoh watée uroe kiamat. Watée geubangkét teungoh bak uroe kiamat, muka gobnyan lagée buleuen malam 14. Keumudian malam singoh, malam 13 Ramadhan. Ureuëng taraweh bak malam 13, jaa, singoh watée geubangkét datang teungoh bak uroe kiamat, aman nibak tieb-tieb keusalahan. Ha, aman nibak tieb-tieb ata brok-brok nyan, nibak tieb-tieb ata brok, aman mandum. Memang brok-brok blang padang mahsya le that. Makanya ngon keuleubihan taraweh malam singoh, aman nibak seuluruh ata brok-brok nyan. Keumudian seudeukah ikhlas teungoh malam baroe, malam 11 Ramadhan, 2.020.000 rupiah. Nah, 2.020.000 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.